Phuloni along VDC Chairman Dhoniram Ronghang atum menmen katengkhengdun aputhak Angtong Ingti Kathar ahin pen lamthe kethanpon. Tapat arong arat atum non kevangji MP election apharman mondoli kethom arnam kardom amei kedengpon. Phuloni APHLC klembangphu Mohon Sing Ingti ahem BJP atum todampak si kether kehapdam. Aphrangsi birta kelang rat do-an aphan kardom pajirlo kardom, non birta thanji abang Sami Ujang Terangpi, non arju-iktha birta angton pen. Niphai 23 ajo, Angtong Ingti Kathar lapen ari asangho atum, Diphu APHLC mega rally tangdet pen, Lumbajong constituency arlo along along, mei dokangdet pen, Mahamaya constituency arlo mei kedo damji pu dambom ahut, menmen Phuloni angden VDC Chairman Dhoniram Ronghang lapen ari asangho atum, Bolero humni Scorpio ihum, monit sit kling plungdun amat aphrang tondunkok amat tengkhengdundutlo. Labangso katengkhengdut ahut Angtong Ingti Kathar aphan abangke achethok ingkeplok amat Phuloni havar vangri pusi VDC Chairman Dhoniram Ronghang pen kether. Lapen ari asangho banghini aphan abangke, inut aphan abangke areng ahu pasodunlo pusi thanpon. Lapen lason gundagiri keklem abangphu aphan ke rong asor pen ingsaisi pakeng pame nangji pusi thanpon. Lapen lason gundagiri keklem abangphu aphan ke nahok ta adim aklong pek nangne pusi thanpon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Ahoklo, pini Karbi Anglong arat mo penta phone ta nanglo jolo, tove nanglitum aphan la BJP along klembangphu dak Phuloni along, VDC Chairman Dhoni Ronghang lapen ajirpo atum bang 15 bak doji, alangtum, alanglitum nangtengkheng ma pu nangarju prelo. Alam ke ahoklo, tove nelitum aphan nangtengkhengdutlo, ahoklo. Alam ke lapulo, tove nelitum ha Diphu rongsopi along APHLC mega rally dunlo lapen haladak tangdet penta, Diphu Lumbajong arlo ta nelitum mei isi hini patang tekanglo lapen Langpher arong ta isi mei patang tekanglo. Anke jutsi abangke ha Narlong Ati Mahamaya homosti arlo meeting dolang pulo. Haladak dambom ahut, lepo dokdok ahut, la BJP keklem abangphu lapen VDC Chairman Dhoni Ronghang, alenghai atum ajirpo atum pen chelangsi Bolero humni lapen Scorpio ihum sit kling alanglitum la nelitum amotor aphi kengkeng un an nangphlungdunlo, ebeng an abangke nangkhang cheklo, anparke pu la, Terang sangho banghini ta. Inut aphan abangke ang-om along teng kloikloi amatsi, la, hala, akecheng hapu arlo anatthu pachekorplotlo, avi pejang anglo. Lapen pu inut, Terang sangho aphan abangke, atehang pen aphang lapu arikan along abangke apok sisalo non. Kitur kesak aphan si bor-i, muthe chesrai thek chit chesilo. Lapen neliphan abangke nangkep hetlo he. Jo lasonsi klemlo, si non alanglitum abangke hala, akechokche abangke kachepabinthuji aphan abangke kaningjethu abangke. Motor kapachar apotsi pudun pu. Si motor kapachar apot pulo tangte hala CEM atum amotor si kachatchat lang. Te CEM aphan ingkep heri mante. La Dhoni Ronghang, asangho abang di. Ingkep heri mante. Oh. Ingkep ke mati. The ahokpet abangke kang, motor kechar apot ta kali, ahokpet kenangkepu abangke Phuloni vangri pu abangsi nangpu. Hala alam ke keklang ke Phuloni homosti arlo mati. Phuloni vangri pusi pu ke ante. Aphi netum mathalo FIR, police case ke lake pinangpo jo pulo, amatsi netum mathathulo kali. Police case pipe aphrang to itum ke khei e-ok evi isi vet apot lamthe isi ke arjuthu nangji pusi phone pen call thulo. Kosonlo ho tove alam ke ho. Kachingvaithuji pulo arjulo bang nangthak abangke. Akaprek alam isi nelo Phuloni vangri pu ke. Chengthuvoiphit phitlo. Lasi ethevet alamsi roitoilo Phuloni vangri la-an vetlo jo. Nangpusi. Lasi Phuloni ke lake Ronghang hem akhi kali, Ingti hem akhi ta kali, lake Karbi Anglong arat akhi. Phuloni ke, Phuloni kalilo, Karbi Anglong adang pi ke nahok ta dampo lake. Lasi, jo lapuson akamatha atum dopik, lake khei hotur lasi, Bithung along ta penang an lapuson, bang aphan kechok ketheng, kether kehap, kidnap lapu-an dolo, office me kekai, table chair kapahenno, lason dopiklo. Halaso a-cancer akeso non ke Phuloni anta ingdang damtanglo. Lasi Phuloni arat pini party khei dhorom keduk keplang chipupe pin pen alanglitum Karbi arat pu chematha pen halabangso Dhoni Ronghang arlenghai atum aphan lapen ajirpo atum aphan abangke Phuloni arat atum ke pakeng vek nang lake. Kali pulo tangte Phuloni arat si mo aphi abangke isi, non Bithung arat le inut banghini ajoine nongjunu dak asonsi mo dak arat atum ta nongjunu dakpo. Laso ajutang langno ke pavirvek nai lahelo. Labangso aputhak nanglitum FIR pi-etlo ma? FIR pipelang. Non ejor nisi apor pinangji pusi inghong dinglo lasi. Apor ta kavelo jo, dak maithai ta campaign ta tangte pinlang lasi. Eve ketang-etlo he, muthe non nangkirui thu abangke tangte chatlang lasi. Apor si pinangkoklo lasi, netum FIR ke pivekji jongsi phone nangchelo pen nelitum chokche chotlo pu anta ethe na chikubir thekthe pulo tangte FIR abang pinangkokpo lake. Lapen patuve ajo dak Phuloni along APHLC asahem pangthek thekthe atum tengkheng lap labangso aputhak pusi nangli lam. Pangthek thekthe atum ke kalilo la, pangthek thek atum lo la, latum ma lo. La Dhoni Ronghang la as Arleng Hai atum pen lapen ajirpo atum chelangking si lake office lake free lo. Lahai kefree atum ke kapahin atum ke lake kaphere atum. Non neli kapangbar kali de ho, monit pen marar api kapangbar pu kali. La methang ke haijai, mane aphan ke korji puri rok atum ke lake nephan pini na vidyat na pu kaphere methang si son klemklem mati. Oh. Oh, hala thangta kali pu hala amonit aphan aning chethe do pulo tangte lake haijaije, haijaije de ke dojoi. Chingki mesenji. Lasi pini ke korji aphan ri roklo pulo tangte lake kaphere dolo. Nephan pini na vidyat na pu kaphere dokok pulo. Lahelo. Laso ateng nangli Karbi Anglong arat aphan ke pisi chingri. Karbi Anglong arat ke pini arjap thip nangpo. Lason ajutang langno ke jokta lake chedondedet nangpo. Lasi chedondedet nangji pulo tangte kadokave ta lamthe abang chipirep non neli puji pu abangke. Kadokave amat ke hala ha kachesong along klam along ke nangdun-et ke un-edetji tema. Lapen hala dak ahem dam pen kachingvai along ke dam-et ke un-edetji. Seta lamthe abang chipirep nangpo anuttin ta. Laso ajutang langno kether kehap kechok kethengji aphan kabor-i, party alam pen khei isi angbong kacharvoji aphan kabor-i abangke lake netum ahin pen ke chedonde lake pinremlo pu abangke anuttin abangphu Deuri pherangke pen kechenglok pini kethe keding atum, bidi sode kangcho atum, rat det do-an sai katiki atum pen chenglok voreng avarsai keklem atum an sitame laso abangke pinrem nangpo lake. Lahelo. Dhorom party chipupepin pen non kevangji MP election apharman Arnam angno rong arat chingrumpetsi Arnam kardom asai dengpon. Labangso ajaimek along kachetongdun Prolingson Teron, convenor, Late Bey Chirilangso Mondoli Sarthe, CEO English School Headmaster Anthony Ronghang, lapen prekjam Mondoli Sarthe atum chetongdunsi bangso asai mesen pen pachunpon. Pini labangso ajaimek along kachetongpon lake Christ Richo Mondoli, Chirilangso Church of God Mondoli, Tapat lapen Presbyterian Mondoli atum chetongsi non kevangji MP election a-candidate do-an aphan mesen pen det longri keraikomji aphan Arnam angno ahirjume hangpon. Lapen Christian atum joike jokvan kelongji aphan seta ahirjume hangpon. Labangso akardom kardi amei along jumesen jumesen Arnam alam chethan chimumponsi kachetong arat do-an ta mesen lapen aning ingthir-et pen Arnam angno ahirjume hangponsi mesen pen sai pachunpon. Tapat pen Barnabas Bey, Karbi Longri Abirta. Nelitum non peningve aningve APHLC ahin pen chipatirpi ponsi kadokave rong rup lapen kahavar hapat lapen dak mondoli prekjam, nelitum denomination prekjam sitame peningve party chipupepin pen nelitum non dak Arnam kardom aprogram ke-en ke non kelongji tarik 26 arni Karbi Anglong ahavar along ingsamjin pen Arnam kangvai peme amonit kelongji aphansi nelitum Arnam aphan choro rappet dengponbomji, lake monit Arnam kachingvai amonit papiplangji aphan. Alanglitum aphan ta nelitum Arnam ardom piponbomlo, lapen ke ako sangsepin pensi nelitum ke ardom piponbomjilang, lapen dhormo chipupepin pensi Kristan honghari athe halatum ke lahai aphan chininedet apotsi, la akesung keboi aphan chinine apot, latum kepachini aphansi nelitum ke Arnam ardom piponbompo kadokave aphanta. Pini Jangmi po niphai 24 arni APHLC Phuloni aro atum pen pherangke amei kangni. Laso pherangke amei along APHLC klembangphu Mohon Sing Ingti achor pen kaningjepon ke, kedamtang Jangmipo niphai 23 ajo porphai 12 apor BJP klembang bang 20 suse atum Mohon Sing Ingti ahem to dampaksi Mohon Sing Ingti aphan kiri kakruk asai klemponlo. Bonta Mohon Sing Ingti hem abang kavedet amat chedam thuruplo. Lapen porphai 1 apor puthot BJP klembangphu Sarsing Ingti lapen Harsing Ingti atum nopak kaibong chepongsi Mohon Sing Ingti ahem to dam thupaksi Mohon Sing Ingti aphan kiri kakruk asai dengpon thulo. Lapen mo non aphi Mohon Sing Ingti aphan APHLC amei along padundetri pusi thertekanglo. Lasi Karbi hejan lapuson kachether kachehap abang ington nangji pusi tuning report. Ajo 12 baji apor tanglo, lapen neli ta nanghuhaklo, mane hem cheklo, mane bang 20 do amonit atum. Lasi nang-arjulo, nalo Ingti ke pulo amat, oh, bang avelang, ke hem ave thanlo. Amatsi kopine akam ma nanglitum la-an keklem apor kevang. 12 baji apor si langlo, 12 baji si kamlo, 12 baji ana keklem kevang ke. Kopine akam si daklo ma. Ave pusi nangpu, mane asa, oh, Ingti thanlam, ke thini thanji pu nangthan-ik dak chok, pusi pulo. Amat just ta si than pame kan dei la, meeting hai hai ta diri pusi nangpukang. Te alanglitum kevangthu risim chevan ma? Amatsi la alangtum abang ke pu chingki chethan pen, to nangli sarlo pen akot. Komat la alanglitum abang kedamjuilo, ako la second kevang abang si neliphan abang nangpaphere pop. Alam abang ke 12:44. Laso apor kevang abang ke bang kethom. Abang ke gari ke puli. First kevang abang ke gari ke kethom. Kopine arisim chevan ma alanglitum? Amat la second kevang apot abang ke bang kethom ke. Amatsi neliphan nangther, neli jopang thang mejang ke pulo som son lo ekdom emang anta kerik lo. La-an kephere non puta ne ok keklem meme la. Lasi lapuson kechether kechehap abang ke pini pen abang ke avedet nangpo. Athe neli ke so-arlo penak mati di. Lasi. Te nangli abangphu atum aphan chini ma, kevang abangphu atum aphan? Kevang abangphu abang ke lalo nelitum so thak lo dolo lapen Sar-im. Sar-im Ingti. Mane penap pen nangtum chepajutlut ma nang nangkehang. Mate chepaphukrat ma nang nangkehang pusi nangpu le he. Lasi chepasulukji ta nang nanghanglo, chepangsamjin ta nang nanghanglo, nangpherere pusi nangpu le he. Lasi penap nangtum banghini aphan nangpacherap chom si sare long sap tik sap si nangpu. Te nelitum karjulong ateng te nopak nokek arisim chevan pu ahok ma? Hala nelitum asor he, Harsing Ingti. Alangliphan non ne alang kechipu alam le he, ne nengjangje ong ma neli ne-ik aphan nangthurlo. Pu achoi ta ave, gamusa nang-ilok, nopak chubon thitung. Tractor along si batkok, aphi abang ako chi-en dam chijok si otan. Amat ne abang ephere retlo. Amat la Sar-im abang ke hol jun kejun kangri pen mati di ne padok pilo, ne lam sam pen lok si kethan son kali, son kali. Aja seta nerlo son si chethan chingki, ma si chok ma, ma si chokche ma. Hala kachepho ta nangli pen jongjong kali kachepho, nangtum hala Samson pen si kachepho alam pon nangli jongjong ke neli hem hem jong pi. Pu ba kache ma si chok chokche ma lason si ingsai nang non son kiten biar le he. Amat si la Sar-im abang ke hem patu joilo pu, hem si do pu ne-ik pu amat ke hem chok. Mane di jakan an si neli ke arso arlo penak apot berenda jakan nong arjap lon lo abang ke hem chok lo he. Amat ko-an tong kelut lo ne, aphi nangtep plot le he. Lasi abang ajat pen abang nangpherere mane ruling lapulo ne pine he. Amat si nangpherere pusi nangtanglo. Lasi ne ajak keding aphan non ta chephere-o, non ta ajo press meet do nang pusi duku dukoklo seta. La pini pen abang ke lason nangchingki na avedet ra, Karbi hijan pu chinghon ra, mane lason an abang ke nangther nanghap nangnelo pusi choningri ponlo alanglitum aphan ta. Neli ahin pen choningri abang ke. Athe hodai si dak kachetong mati hodi ke bang ke bang. Athe ali ta isivetlo rongber rongthak mati hodi. Lasi Karbi hijan chingchinso ra neliphan ta son pini pen nangther thedetji aphan si choningrilo. nanglitum kadokave rat athengno lapen media athengno sitame nelitum pen Phuloni constituency ahin pen abangke pachini ponlo. Jongsi non ephrang jongsi labangso press meet ingnidet pen kether kehap dolang pulo tangte alanglitum aphan ke kosonlo ilitum kangsai nang. Lasi rat atum nanglitum pini media kelang akorte ingjir atum anta langnon lapen ke pini labangso Phuloni constituency along Dorsing Ronghang MLA lapen ke BJP EM Kangbura Killing lapen ke non BJP a-candidate Amarsing Tisso, nanglitum non amat prapjin pen lapuson abangphu apu atum aphan nanglitum tong ketoilo ma, madangte nanglitum tong labangso hukum kipilo, labangso abangke nang-arju nangkokpo, prapjin pen labangso reply abang nangpiserak nangpo lapen labangso press meet pidet pen ba jongsi komane komane aphan kether kehap dolang pulote nanglitum prapjin pen labangso sai langno, lapuson jakong thurplut abangke nanglitum ingtonnon, nanglitum arat, nanglitum a-workers atum aphan chethan nangpo pusi nelitum media athengno ahin kadokave arat aphan pachini lang. Lapen center along APHLC asai hem ta pangthekthekthe atum pen kipri kaphalangno-et aputhak APHLC atum pen sodak pen pinrem ponlo. Angkang madangte central area nelitum APHLC office lahenlo, la non nelitum press meet kedo anung, labangso ahem henlo, la BJP klembang atum, atau 12 baji apor nelitum office along latum kecho kejun pen kangri kangkrang pen amat labangso office pingdai dai. Lapen ke laso pen anta kalilang. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.